Dakop sa pigkasar na bypass operation kan otoridad ang tulong personang ini makalis na makuhaan in ilegal na droga. Alas 9:30 kasud mang aga sa syudad din Iriga. Pigbisto ang mga akusado na sinda alias Maymay, 45 anyos, daraga na pigkukonsiderar na high value individual. Alias Tonton, 45 anyos, soltero. Asin si alias Atan, 35 anyos, soltero. Enterong warang trabaho asin enterong residente kan Barangay San Francisco, parehong syudad. Nakuha sa posisyon ninda ang 8 transparent plastic sachet na may laog ng pigtutubo na shabu na may gabat na 40 gramo asin pigkakarkulong nagkakantidad ng 272,000 pesos. Basado sa impormasyon, halin ang pigmamanmanan kan otoridad si alias Maymay na pigsasabing leader kan mga pag-iriba kaining nadako. Ang kapulisan po nagduruman dahil po yan sa igwamang kitang mga confidential asset na yung nga ni ang tropa may nagkandak as post your buyer. Naaresto ang mga suspetsado kang pinagsarong pwersa kan City Drugs Enforcement Unit kan Iriga, Provincial Drugs Enforcement Group, asin sa koordinasyon sa Philippine Drugs Enforcement Agency, Bicol. Sa mga nagdadangog, sa mga sa publiko na padagos lang po kamo na magmatsyag sa kapalibutan ta kung may igwa kamong nahiling, naaraman ng mga illegal activities. Dahil po kamo magduwa-duwa na magranis sa muyang himpilan na isumbong tanganing matawan tatulos ki maagang aksyon. Nasa kustodiya pa kan Iriga CPS ang mga suspetsado asin mahampang sa kasong pagbarga sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.